vidi. Aha, aha. Gdje je to? Gdje je to sad? Gdje je to? Dođi, dođi. Vidi. Ajde. Tata uči Ivu da puzi. Ajde. I kako sama? Ajde. Pomogne tata malo. Ajde, pomognemo malo. Ajde, pomognemo bebi. Ajde, vidi. Ajde, idemo. Op. Ajde. Idemo, op. Ajde, još malo. To, bravo. Ajde. To, bravo. Bravo, Ivo. Bravo, Ivo. Ivo, žabice, pa šta si ti radila? Šta si ti radila, žabo? Pa ti hoćeš da puziš? Jao. Mrva, pa ti si velika devojčica. Bebana. Ej, Milan, gdje su ljubići? Ljubići? Gdje si? Neću da se nasmeješ, mamicite. Hajde, Ivo. Ljubiće. Gdje si, Ljubiće? Što radite? Sad je Pavlović u centru pažnje. Pa da. Ivo! Čoksica! Šta radi Pavlovića? Pa šta ti to imaš, Amila? Pavlovića može guzicu. Guzica!